Ini bukan syiur lucu, meski ada hal lucu di dalamnya. Kita di bulan Elul, saat kita harus mendekatkan diri pada Hakadosh. Namun, bagaimana caranya? Para cacamim menyatakan banyak orang memandang bulan Elul negatif karena hari penghakiman akan tiba. Menurut Gemara dalam Maseket Rosh Hashanah, pada Rosh Hashanah, setiap orang akan diadili tentang parnasah, tempat tinggal, kematian, pernikahan, anak-anak dan hal lainnya. Penentuan ini membuat banyak orang cemas menghadapi bulan Elul. Hari penghakiman Rosh Hashanah sangat penting. Banyak menganggap bulan Elul negatif seperti Tisha tapi pandangan itu salah. Bagaimana seharusnya kita melihatnya? Bayangkan seseorang dihukum seumur hidup. Dia tahu berbuat salah dan masuk penjara. Mereka berkata, "Berapa lama kamu di sini?" Selamanya. Sungguh lama dan menyedihkan. Jadi anda akan melihat berapa lama anda akan berada di sini selamanya. Sekarang orang tersebut sudah memiliki ekspektasi dan mungkin merasa sedikit cemas atau khawatir. Hal ini wajar terjadi ketika seseorang dihadapkan pada situasi yang tidak pasti atau menantang. Ini hidupnya, penjahat temannya, jeruji besi aksesorinya. Suatu hari seseorang bertanya, "Ingin keluar dalam sebulan?" Dia menjawab tegas, "Tidak." Orang itu bersikeras, "Saya punya cara agar kamu bisa keluar." "Apa yang akan kamu lakukan?" Dia terdiam sejenak, lalu orang itu melanjutkan, Setiap hari kamu harus bangun jam 3.30 pagi dan melakukan ini. Katakan pada penjaga anda menyesal, tidak sengaja, bodoh, muda dan salah, saya menyesal tiap hari. Jika orang itu santai berkata, 3.30 pagi itu waktu terbaik tidur, bisakah jam 5 atau 6? Itu menunjukkan ketidakpedulian besar. Orang yang tak faham keseriusan situasi dan konsekuensinya pantas dipenjara seumur hidup tanpa pengampunan. mas yang berani setuju, saya akan melakukannya, saya akan mengatakan maaf setiap hari pukul 3:30 pagi. Mengapa tidak? Bulan Elul memberi kesempatan bukan hanya soal bangun pagi. Talmidei Chachamim yang belajar Torah siang malam tak perlu bangun untuk selikhot jika mengganggu pembelajaran, pilih waktu lain. Selikhot penting, tapi jangan korbankan belajar Torah. Tentukan waktu yang sesuai tanpa mengganggu rutinitas belajar anda. Ada orang, -orang yang hanya aktif dalam kehidupan Yahudi saat selikhot. Mereka jarang ke Beit Knesset tapi senang bernyanyi saat selikhot. Uh, pelajar Torah serius harus mengikuti selikhot sepanjang tahun. Jika mengganggu pembelajaran, lakukan di malam hari atau sekali seminggu. Selikot adalah kesempatan mendekatkan diri pada Hakadosh, terutama menjelang hari penghakiman. Untuk apa kita dihakimi? Afraikim sebaiknya memilih waktu selikot yang tidak mengurangi waktu belajar Torah. Syahat Torah menyatakan, Mekhal Shabbat Mot Yumat, hukuman mati dianggap seperti penyembah berhala. Namun, bagi orang religius, apa relevansinya? Tidak ada. Menjaga syabat sangat penting dalam kehidupan Yahudi. Mereka yang tidak menjaganya harus memahami bahwa setiap detik hidup mereka adalah mukjizat dari Tuhan yang patut disyukuri. Melanggar syabat berakibat kematian. Menjaga syabat dan pantang babi di Israel tak relevan tak membunuh, tak perlu bertobat. Orang religius ingat sepuluh perintah. Selicot diperlukan sepanjang tahun. Pelajar Torah terus belajar. Avrecim ikut selicot malam atau mingguan. Selicot mendekatkan pada Hakadosh jelang hari penghakiman. Mengapa kita dihakimi? Itu tidak relevan baginya. Apa yang akan dia lakukan dengan babi? Bukan untukku. Jika seseorang tidak membunuh siapapun, dan tidak ada yang tahu, dia tidak perlu teshuvah untuk pembunuhan. Dia mulai berfikir, saya beragama. Apa yang harus saya lakukan untuk teshuvah? Dia merenungkan sepuluh perintah. Tuhan lain tidak, satu Tuhan. Menggunakan nama Tuhan sia-sia, artinya tak jelas. Berhala tidak. Patung Buddha dipinjam. Dia pikir tak perlu teshuvah. Tak punya apa-apa, tak membunuh, berzina atau mencuri, sempurna, menantikan liburan, benar atau salah? Jika dia benar, mengapa Cacami menambahkan Tachanun pada doa harian? Ini berarti kita harus meminta maaf setiap hari untuk hal-hal yang kita anggap tidak bersalah, bahkan untuk kesalahan kecil yang mungkin tidak kita sadari. Mengapa ada bulan Elul? Bukan hanya untuk Cilonim melakukan teshuvah. Ini untuk semua orang. Hakadosh berbicara tentang Torah kepada semua orang. Termasuk datiim dan yang religius. Semakin banyak pengetahuan yang kita miliki, semakin besar tanggungjawab kita. Jadi, apa yang seharusnya kita lakukan selama waktu khusus ini? Bagaimana kita bisa memanfaatkannya dengan baik? Jadi, mari kita lihat. Stapler Gaon dia memiliki sefer bernama Chayei Olam. Chayei Olam dan dalam sefer ini di Amud Lamed Vav Perechafhei dia mengatakan dia mengatakan jika seseorang bertanya seorang yang inquisitif, seorang yang penuh rasa ingin tahu tentang hal-hal yang mendalam dan kompleks dalam kehidupan, seseorang yang selalu mencari jawaban, eh, mengapa banyak menerima omong kosong? Bayangkan dihukum mati karena penampilan seperti Nazi. Dikucilkan karena melanggar aturan. Dikeluarkan sekolah karena pakaian. Ditolak karena cara beragama berbeda. Seseorang yang jika anda tidak bertindak atau berpakaian sesuai aturan, anda bisa dikucilkan dari komunitas atau sekolah. Bahkan jika anda percaya Tuhan, tapi tidak sama persis dengan cara mereka, Anda dianggap tidak valid. Ini menunjukkan bahwa seseorang yang memiliki pemikiran atau keyakinan berbeda bisa dengan mudah disingkirkan atau ditolak oleh kelompok tertentu. Yang memikirkan omong kosong saat ini dapat menghubungkannya dengan perkataan stapler, namun dia tidak hanya membahas hal-hal yang bisa diperdebatkan, dia berbicara tentang hal-hal yang benar-benar konyol dan tidak masuk akal. Contohnya seperti seseorang berkata, Tuhan membutuhkanmu. Siapapun yang mengatakan Tuhan membutuhkanmu, itu bukan Tuhan yang sebenarnya. Mungkin ibumu, sepupu atau saudari membutuhkanmu. Mungkin kamu membutuhkan dirimu sendiri. Tuhan tak membutuhkanmu. Jika dia membutuhkanmu, dia bukan Tuhan. Namun ada yang mengajar Tuhan membutuhkanmu. Ini proses berfikir tertentu. Ada juga yang mengajar Tuhan itu pria mirip kita tapi berambut panjang seperti bintang rock. Dia meninggal, hidup lagi, lalu meninggal. Ini memungkinkan anda berdosa tanpa konsekuensi. Beberapa orang percaya tanpa ragu. Bagi orang normal, ini kebodohan tak masuk akal. Anehnya, banyak yang masih percaya. Stapler bertanya, bagaimana hal ini bisa terjadi? Mengapa begitu banyak orang mempercayai omong kosong tanpa berpikir kritis? Because bagaimana bisa terjadi? Dia berkata, Anda harus tahu bahwa itu tidak dimulai dari ketiadaan. Seseorang tidak tiba-tiba memutuskan percaya pada kekristenan atau bangun dan percaya Tuhan membutuhkannya atau tiba-tiba percaya pada Buddha. Tidak seperti itu cara kerjanya. Cara seseorang dibesarkan dan pendidikan yang diterima semasa kecil membentuk pola pikirnya. Jenis sekolah yang diikuti berpengaruh besar. Sekolah sekuler atau modern memberikan pendidikan sesuai jenisnya. Sekolah unggul dalam matematika akan membentuk pemikiran matematis, sedangkan sekolah unggul dalam Torah akan membentuk pemikiran sesuai ajaran tersebut. Jadi dia mengatakan bahwa semua ini harus dimulai dengan cara mereka memulai ketika anak-anak masih kecil. Dan biasanya dengan para penipu ini, dia berkata, para penipu dan pembohong ini, mereka biasanya mulai mengajarkan hal-hal semacam ini kepada anak-anak kecil seolah-olah itu menyenangkan. Bayar atau harus bafarkan atau ya proses apa saja itu saya sih minta maaf dia mengatakan semua ini dimulai saat mereka menanamkan benih di anak-anak kecil. Caranya mereka memberi kartun atau hal menyenangkan untuk dilakukan. Mari kita buat acara yang terlihat menarik. Dan begitu dia berkata. Semua ini dimulai ketika mereka mencoba menanamkan benih pada anak-anak kecil. Tapi bagaimana mereka melakukannya? Mereka memberikan kartun kecil atau hal-hal menyenangkan lainnya untuk dilakukan. Oh, mari kita buat sebuah pertunjukan yang terlihat menyenangkan. Asaza untuk membuat anak-anak berimajinasi, tertarik dan mendengarkan cerita. Perlahan, mereka menanamkan cerita. Yang diinginkan dalam acara buku kecil dan lingkungan seperti ini, tanpa disadari anak-anak tumbuh besar dengan pemikiran yang telah ditanamkan. Uh, keyakinan menguat seiring waktu di usia 20, 25 ini jadi emunah yang tak tergoyahkan. Jika ditanya percaya Santa Claus tanpa ejekan, dia menjawab ya. Mengapa? Karena begitu dia dibesarkan. Banyak orang percaya Santa dengan nama lain. Percaya dongeng dan mitos. Mengapa mereka tumbuh begitu? Apa yang membuat keyakinan ini begitu kuat tertanam? Sebegitulah sure, dia dibesarkan. Banyak orang percaya Santa Claus dengan nama berbeda. Beragam dongeng dipercaya. Mengapa mereka tumbuh begitu? Apa yang membuat mereka percaya cerita ini? Bagaimana ini mempengaruhi hidup mereka?